Good evening, brothers and sisters. My name is Yusuf Bello Ruliwan. I'm from Edo State, Etsako local government. Please, I have been down with stroke for the past 3 years now, and I don't know what to do. I'm just sitting down doing nothing. So I'm looking for help from every meaningful Nigerian to please help me out. Please, I am the user of the said Victoria Seun Union Bank account. I've been using the account to collect help from people. Please help me out with little you can. Please, God bless you. Hello, my people. Welcome back to this video. How are you people doing? I hope everyone is doing fine. Abeg, this video wey una all watch so, this our brother wey e need help, wey e get stroke. Abeg, e say e need help, e need money for treatment, and e say the lowest money is 300,000. Please, my people, as you are watching this video, share it to those people that will help him, because me, I go do my own, the little way wey be say I fit help am, because I no fit pay all. So now e come beg me say make I bring this video up, because I tell am say I no fit pay all. I fit help am inside, but I no fit pay all. Now e come beg me say make I help am put this video. E say this one na your account number. So anybody wey be say you wan help am, na 1 euro, na 2 euro, na 5 euro, na 10 euro, na 500, na 200 naira, anyone, abeg, una help am. As una help this our brother, God Almighty go help you now. Know say this life, e say e no get papa, e no get mama, e sef never marry. You understand? And e dey stay with your uncle. Abeg, as you help am, God Almighty will bless you. Have a wonderful time. Bye bye.